ase, nakata ase de. Etu para chak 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 katibo, enika dangor bi tin bar char bar katile hoise, position thik thakibo. Ede enika uthi laga ase, adha para bon hoi kena ase. Ghor dangor bi sabi bon hoi kena ase de. Ishwar para morom kuri kena bimar simar hoi kena bisna te nakhumai ja tak tu kam tu kuribole lagibo. Etu upai nai, dukh manu khan tu to earn ourselves for our livelihood koa nisna. Aro work is worship koa nisna. Kam tu bisna te nakhumai ja tak tu kuribole lagi jai. Dukh manu khan tu kam nakurile ki khai thakibo na?